Mbuya karibu sana ase ensemo iga ya kabere mesa emayia korwa ensoko ensa eyemo. Mbuya bono ase okogenderera gosangana intwe na bono togosika bosio ase oroboti rokobwatia abawaziri abwo bachoretwe kwenekia emeroberio yabo ase eserekari enene korwa ase ekiama keria gia ODM rituko ria rero nigo basangerekana na ababwatani bekiama gia ODM ase ecounty ya Mombasa ase banyare koba bagotugutera are chinkuma buna nigo bare ase ekiama ekio erinde goturubania emeroberio ase batebire okoba kwabo aroro Nokoorokia obomo naboigo kwenekia buna, gose kwenekia buna emeroberio y'ekiama gia ODM kogenderera ere ase enchera ere engiya, naboigo obomo kwenekiwa bore ase ekiama ekio. The founder is no more and we have a party leader in the name of Doctor Oburu whom we are supporting and any issues that we have whether from the ministry or from government because we are there we pass through those officials. That our being here is in recognition first that there is always a time to lead and a time to lead, to leave others to lead. We have led this party. My two colleagues here have been deputy party leaders. Myself have been the national chairman of this party for 10 years. But we have we were seconded to government by this party and so we could not hold the same positions. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them and work under them because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM and that ODM is one. Or Wycliffe Oparanya or Hassan Joho or Beatrice Askul or Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi ni watu wa ODM, na nataka niwaeleze kinaga ubwaga, mchana chini ya jua hapa White Sands jijini Mombasa, sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. Kama ni mawaziri ama si mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Na ni kama yalivyosemwa, kutia kwetu nguvu katika msukumo wetu ni kuwepo kwetu sisi hapa, na kwa sababu tupo hapa tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na, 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 na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla ku, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja, yaani usawa katika taifa letu. So tuseme tutakavyosema, tunene tutakavyonena, tutende tutakavyotenda. Almuhimu, ukitathmini maneno yako kwa kina na ufikiri kihalisi, sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha mchana, watu wa ODM. Mungu awabariki.